Кыһыҥҥы 24 Олимпиада оонньууларын сабыллыытыгар сөп түбэһиннэрэн, Бэрдьигэстээх киинигэр Таралҕан күөлүгэр үөрүүлээх түгэҥҥэ каток арылынна. Өр кэмнээх хам хатаныы кэннэ бу олохтоох нэһилиэнньэҕэ сааһыттан тутулуга суох улахан бэлэҕинэн буолла. Унньуктаах уһун кыһын устата дьаҥ тарҕанарыттан сылтаан дьон түөрт муннукка олорон санаата муунтуйара, этэ-хаана буомтуйара ханна барыай? Ол да иһин сааскылыы лааҥҥы күҥҥэ дьон сүргэтэ көтөҕүллүбүтэ харахха быраҕылынна. Олохтоох нэһилиэк дьаһалтатын иһинэн үлэлиир ыччат агентствотын тэрилтэтэ күөл хаарын ыраастатан, уу баһар массыынаҕа агентство үлэһитэ Роман Кардашевскай бэйэтин илиитинэн сүүстээх турбанан оҥорбут анал ууну ыһар тэрилинэн күөл үрдүн муус килээҥкийэ кубулуттулар. Биһи тэрилтэбит сылын ахсын бу нэһилиэккэ каток баары буоларыгар үлэлэһэбит. Быйыл хаарын күрдьэннэр бодобуос 5 куб уу кутта. Үөрүүлээх тэрээһини Михаил Дьөгүөрүп аатынан сынньалаҥ киинэ иилээтэ. Ол курдук ааспыт сыл сайыныгар Бэрдьиэстээххэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын талисманнара киэргэттилэр. Хаҥкыһыт оҕолор нүөмэрдэри, оттон эдэр ыччаттар маастар-кылаастары көрдөрдүлэр. Ыраах Анаабыр улууһуттан төрүттээх Намҥа улааппыт Горнай күтүөтэ Алексей Хабардин өссө оҕо эрдэҕиттэн хаҥкыга турбут. Кини Бэрдьиэстээх катогун мууһун олус үчүгэйин бэлиэтээн этэр. Билим төрдүс класстан Амма сылдьаммын сорох уҥуохтаахха үөрэммитим. Үүнэр да иһэргэ урбаалаа. Тыл үчүгэй, айбыта. Муустара нормальный. Наһаа турута оххото. Алдаммыт иймата. Үчүгэй муус. Наһаа үчүгэй хонукуларга. Оттон ахсыс тохсус кылаас оҕолоро дьүөгэлии Нарыйааналаах Белланы кыра саастарыттан төрөппүттэрэ хаҥкылыырга үөрэппиттэр. Билигин кинилэр мууска чиҥнии үктэнэн араас хамсаныылары толлубакка толороллор. Биһи почти биир ыйы быһа дьиэҕэ олорбуппут, туох дистанционный үөрэх буолан, потом билигин каток аһыллыбытыгар таххан чуобатык катоктубут деген. Оттон бу каток арыллан биһиги дьиэҕэ аһаппакка, мээнэ дьиэҕэ аһаппакка типа как спортсмены индия курдук атахпытын эрчийэбит, сибиэһэй сылгынынан иин тыынабыппо. Ата хаһааҥҥыттан бэйэҕит хаҥкыга турбуккутуй? Үөрэммиккитий? Ханна үөрэммиккитий уонна? Хаҥкыга мин бэйэм үөрэммитим. Мин Вообще ырааттыҥҥыттан. Мин хаҥкыга биэс сааспыттан хаҥкылыыбын. Убайым уонна папам үөрэппиттэрэ. Ый аҥара кыһыҥҥы Олимпиада оонньууларын көрбүт дойду спортсменнарыгар долгуйа ыалдьыбыт. Бэрдьиэстээх олохтоохторо билигин телевизортан тэйэннэр, кыралыын-улаханныын сааскы салгыҥҥа тахсан эттэрин-хааннарын чэбдигирдиэхтэрэ. Маныаха каток баар буолбута улахан төһүү буолуо. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх.